Misi mungkin kuluk keyboardé. Coba, coba. Bang ngelah ci gaé to makan gaji buta ci dini. Nah, coba nah. Apa kan isin keyboardé? Coba, coba gamelan misi. Misi film Blue né. Coba misi gamelan misi. Oh, pang sing makan gaji buta ci mai to. Yang gua ajak cang ci. Coba gamelan, gamelan. Coba, coba, coba. Angklung, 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 angklung. Coba malu. Pang sing pocol ngaba keyboard to. Man, pe samas ngoyong kéto kan cang. Yuk ke lapor aja Pak PB nasi. Aduh, cuma gamelan angklung. Pak cang nu idup gamelan ci angklung nanang cang to. Stop. Rindik, rindik, rindik. Coba pasti nggak makan gaji buta mai to. Rindik, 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 misi rindik. Film Blue misi. Rindik, rindik coba. Oh, cek lengkap keyboard sini. Oh, lengkap. Kleneng misi kleneng. Coba, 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 coba kleneng. Ini lengkap. Saka gong mulai apa mau cang misi lengkap. Mulai, mulai. Itu kleneng apa dagang és? Oh, nah, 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 nah. Bani bengemang gaji 300. Lumayan to. Nah, biasanya mau boleh, mau lengkap nih misi. Mau boleh, boleh. Hah, misi? Coba, coba, coba. Sané mangkin. Coba misi angsel kendang kéto misi. Yén sing kéto misi, ci mulih. Ini coba, coba, coba. Ting, ting, pung. Angsel. Iya, Déwa Ratu. Iya, kalah, Nyoman. Maju nggak, mayah utang, mana mundur?